פרשת בהעלותך שטייט די פסוק והאיש משה עניו מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. איינע פון די יסודות אז א מנהיג בישראל איז אנדערש ווי ביי אומות העולם, דער מנהיג דער גרעסטער דער ראש איז ער האט נאך א גרעסערע ענווה, ער איז בטל צו די רבונו של עולם, ער האט א גרעסערע השגה, זיין השגה ברענגט אים אז ער ווערט א גרעסערע עניו. דא א מורא'דיגע שטיקל פון די רשב. רשב פון לובאוויטש ער האט געזאגט א תורה, ס'איז אין פון תרע"ט, אין די ספר המאמרים איז דאך דא פון די יארן, ספר המאמרים פון תרע"ט, ס'איז די ארגינעלע דרוק איז דאס אויף עמוד תרע"ח שטייט דארטן אזוי, דער ריי"צ האט עס איבערגעזאגט פון זיין טאטע וואס ער האט געזאגט שבועות, שבועות תרע"ט שטייט אזוי, דאס וואס שטייט והאיש משה עניו מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה, כי משה ראה ספרו של אדם הראשון, משה רבינו האט געזען דער ספר, זה ספר תולדות אדם, וראה שיהיה דור בעקבות משיחא, ער האט געזען אז דער דור וואס וועט זיין בעקבות משיחא שלא יהיה בהם השגה אלוקית, זייער דרגה אין השגה, א רבונו של עולם א דביקות, א קענען דערהערן און משיג זיין, שוואכע מעשות, והיינו שהשגה שלהם אינה נחשבת להשגה כלל. האט געזען אז וואס זיי גייען משיג זיין, ווייסט דאך עברי מיט טייטש, גארנישט, איך מיין, זיי הייבן הייבן שוין כאפן וואס טוט זיך. ובפרט לגבי השגת משה, שאינה נחשבת למאומה, פאר משה רבינו ביחס איז עס זיכער גארנישט. וגם שלא תהיה עבודה אמיתית במח ולב, ס'וועט נישט זיין צוליב דעם, ס'איז א חלק פון די זאך איז אז מ'טוט מצוות, די גאנצע ברען מיט דעם קאך מיט דעם אינעווייניגסטע הבנה און השגה מיט א מצוה, וועט טאקע אויסקוקן אז יהיה קיום המצוות בפועל ממש, מ'וועט מאכן מיט די עשייה וועט מען טון, ס'וועט פעלן די מח ולב. וגם זה די חלק העשייה יהיה במסירות נפש, שיהיו כמה מניעות ועיכובים בגוף ונפש בריבוי העלמות והסתרים, אלע מיני נסיונות, די הארץ איז פארשטאפט, די טרדות זענען משוגע אויפן קאפ ארויף, און מען איז פארנומען מיט מיט זאכן און שווערקייטן און ווערט צובראכן און מבולבל, אלע מיני זאכן, ויעמדו נגד כל מונע, און זיי וועלן שטיין אלע קעגן די מניעות און מקיים זיין די מצוות במסירות נפש ובדרך נסיון, מען טוט וואס א איד דארף טון, און מען גייט ווייטער, פרובירט וויפיל מען קען. זאגט דער רשב א תורה אויף דעם, אז משה רבינו האט פארשטאנען אז זיי האבן א טיפערע העכערע תפקיד מער ווי די פריערדיגע וואס האבן געהאט העכערע השגה, ער זאגט וראה את נעיצת ההתחלה שבזה, דווקא מבחינת פנימיות ועצמות אין סוף, עס איז אויף א אויף א חבדסקי שפראך די מושג פון נעוץ סופן בתחילתן, ס'איז דא א קבלה'דיגע מושג, וואס די קבלה'דיגע מושג ארבעט, ס'הייסט אויב מ'וויל עס ברענגען מיט ווערטער, א חלק פון דעם א משהו לפי אונזער השגה, אז דו קענסט פארשטיין ביי די לעצטע זאך, קענסטו דארטן זען דער שורש פון דעם זאך, דער סוף איז אלעמאל נעוץ בתחילתן, לאמיר זאגן א א האסט א מעגל, ס'איז אלעמאל דער סוף פון דעם איז אריינגעשטופט אזוי ווי אין דעם אין דעם תחילה, אבער לאמיר זאגן שבת קודש איז די תחילת הבריאה און די סוף פון די בריאה, מען זאגט ביי לכה דודי סוף מעשה במחשבה תחילה, פשט אזוי, ווען ווען א מענטש, לאמיר נעמען נעמען א דוגמא, ווען א מענטש בויט א שאפע, א שיינע שאפע פאר פאר כ'ווייס פאר פאר ספרים פאר זילבער, פאר א מ'זאל האבן א א שיינע שאפע, יעצט דו דו זעסט ווי ער ארבעט און זעצט שטיקלעך האלץ מיט אלעס, וואו גייסטו וואס טוסטו, מ'פארשטייט נישט, אבער ביי די סוף ביי די סוף איז דעמאלטס קומט ארויס די מחשבה הראשונה, דו האסט נישט געקענט זען די מחשבה הראשונה, אבער דער הסבר צו די מחשבה הראשונה זעסטו ביי די סוף, ס'איז איינע פון די וועגן ווי אזוי צו פארשטיין דער זאך. אבא יסד ברתא, איינע פון די קבלה'דיגע שפראכן איז פון חכמה צו מלכות, דער לעצטע זאך קומט פון די העכסטע פלאץ קומט עס, פון די העכסטע פלאץ. ווען א מענטש טוט א פעולה, זאל מען עס פרובירן אויך זען אין נאך אופנים, כדי ס'האט אין זיך א, ס'האט אין זיך א פשטות אבער אויך א טיפע מושג. ווען א מענטש טוט א פעולה, קענסטו פארשטיין וואס ער טראכט. דאס הייסט דו זעסט נישט די פעולה אויב דו ביסט זיך מתבונן, דו פארשטייסט זיין מחשבה. אויב האט ער געווען דא עפעס יא, ער האט זיך אוועקגעזעצט איינעם, האט ער אראפגעלאזט א פאטש פאר איינעם, ער זיצט דא, עס איז נישט דא פאטש, דו קענסט פארשטיין פון דעם די סארט מהלך המחשבה וואס ליגט אונטער דעם וואס ברענגט אז ער זאל, אז די עשייה זאל ארויסקומען. ס'איז נאוטס אין א מחשבה. די לעצטע חלק איז דאס וואס דו טוסט, נישט דאס די מעשה, דאס ווייזט דאס איז א הסבר, דאס איז א התגלות פון די פנימיות המחשבה זיינע. קומט אויס, גייט דאס האט א נדבך נוסף, אויב אזוי קומט אויס אז די לעצטע זאך קומט פון א העכערע פלאץ, די נידריגע זאכן קומען פון העכערע מקומות. דאס איז דער דאס איז דער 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 שורש פון וואס איז דא ביי נעוץ סופו בתחילתו, די לעצטע זאכן קומען פון א העכערע פלאץ. ס'איז דא אז א צדיק זאל קענען מאיר זיין אין א חושך'דיגע דור, איז דא פון צדיקים פון בני יששכר אין אגרא דכלה ברענגט אין אגרא דכלה יא אין עקב איז די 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 בני יששכר ברענגט אז די נשמות פון שפעטערדיגע דורות דארפן קומען פון א העכערע פלאץ כדי צו מאיר זיין אויף א פלאץ פון חושך דארף עס קומען פון א העכערע פלאץ ווייל ס'דארף קענען אנקומען ביזן ביזן סוף דארף עס קענען דארף עס קענען אנקומען ס'איז א שטערקערע ליכט אויף דעם ס'איז אלץ געבויט אויף דער מושג זאגט דער רש"ב אז האיש משה עניו מאוד ווייל ער האט געזען אז ס'גייט זיין נשמות וואס זיי גייען נישט האבן זיי גייען זיין די לעצטע סארט נשמות זיי גייען זיין אזוי. האט ער פארשטאנען אז אויב אזוי קומען זיי פון א העכערע פלאץ מפני היתרון הזה שהם גדולים הרבה ממנו, אויב אזוי פשט איז די שורש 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 אז זיי גייען זיך דארפן פראווענען מיט אזעלכע נסיונות אז זיי גייען דארפן דינען די רבונו של עולם אז דער אייבערשטער שיקט די נשמות אזוי פארגרעבט אזוי אזוי אן גארנישט אין אזא אין אזא וועלט קומען זיי פון נאך העכער און ער איז געווען איש משה עניו מאוד מכל האדם, דער רש"ב טייטשט אשר על פני האדמה מיינט, איך זאג אויב מ'וואלט געזאגט אין אידיש, די חברה וואס זענען גוט אין דר'ערד, ער טייטשט באמת אזא סארט טייטש, על פני האדמה, די פשט איז ער האט געזען די נשמות. יעצט אויף א למעשה'דיגע אופן איז דאס גאר גאר א גרויסע חיזוק אבער א בהירות אז די יסוד אז די אייבערשטער מאכט אז ס'זאל זיין א ירידת הדורות איז פונקט אויסגעשטעלט לכתחילה בדווקא און ס'איז גארנישט קיין דורכפאל, ס'איז מ'וויינט און מ'וויינט אויף אויף אז ס'איז נישט דא, ס'טוט וויי, ווייסט דאך ווער ס'האט נאך געזען גדולי עולם צו מ'הערט. און מען לעבט אין א וועלט, ס'איז נישט גרינג צו זיין אין א מצב וואס מען זעט קלאר אז ס'גייט שנעל, די ירידת הדורות גייט זייער זייער שנעל. אסאך מאל ווי דער ערבי נחל זאגט אז הרחמן הוא יקם לנו את סוכת דוד הנופלת, זאגט דער ערבי נחל אז ווער ס'פארשטייט ווי אזוי די טרעפעלעך גייען, ווייסט, ער קען זען ווען ס'גייט זיין נפלה לא תוסיף, ס'גייט שוין נישט פאלן מער, ס'וועט זיין קום בשורות ישראל, ווייל ער זעט ס'גייט א סדר, ווען ס'גייט אנקומען דא, וועט קומען די גאולה, ס'מוז אנקומען ביז די סוף, מ'מוז אנקומען ביז די סוף, וואלט געזאגט אויף א סארט מושג, א מענטש, יעדע מאל, כ'ווייס לאמיר זאגן מ'רייניגט א שטוב, אדער לאמיר זאגן מ'בויט, מ'בויט עפעס א זאך, מ'דארף טון די לעצטע פיטשעווקעס, מ'האט שוין נישט קיין נערוון פאר די לעצטע פאר זאכן, בסדר, אבער ס'קען נישט ווערן געענדיגט, מ'דארף עס ענדיגן, און ווען ס'ווערט געענדיגט דעמאלס, יעצט, ס'איז נישט נאר אויף א גשמיות'דיגע סארט אופן, נאר די סדר הנשמות פון זה ספר תולדות אדם, האט דער אייבערשטער פאר אדם הראשון, דאס איז דער פלאן. דאס איז די פלאן, פונקט אזוי איז די פלאן, אז ס'זאל גיין אויף אזא סארט אופן, און יעדער דור זאל דינען די רבונו של עולם, און די דור וועט דינען די רבונו של עולם מיט סאך ווייניגער מוח ולב, אבער די העלמות און די הסתרים וואס זיי האבן, די שווערקייטן וואס זיי האבן, דאס איז אז זיי קענען עס דורכברעכן, און זיי קענען דינען, די פשט איז, ס'איז פון זייער זייער א הויכע פלאץ, ס'קומט פון א העכערע פלאץ, איז איז. איז אויב אזוי קומט אויס אז ס'איז נישט דא קיין ס'איז נישט דא קיין סיבה אז א מענטש זאל זאל עס אנקוקן מיט דעם מיט דעם נישט ריכטיגע אויג און מ'זאל ס'ברענגט ס'ברענגט אסאך מאל זייער א ס'ברענגט א פשט איז אזוי, דער מענטש קוקט אן כאילו עס איז, די מצב איז א מצב פון א דורכפאל, אזא סארט זאך. מ'קען נישט, כ'וועל זאגן אויף אזא סארט אופן, ס'האט מיט אמונה און בטחון, אבער זאגן אזוי, א מענטש קען נישט דינען די אייבערשטער בשמחה. דינען די אייבערשטער בשמחה, ווען ווען די פשט איז, הער זיך איין, זה מה יש, דאס איז וואס איז דא, און מ'וועט שטופן, מ'וועט שטופן די זאך, האפנטליך וועט עס נישט זיין פאר צו לאנג, איך מיין, מ'קען נישט דינען רבונו של עולם אזוי, מ'קען נישט, מ'קען נישט דינען מיט א שלימות, מ'זאגט עס האט זיך געענדיגט, עס האט זיך נישט געענדיגט, אויב אזוי דינסטו נישט, דו ביסט נישט בשמחה, דו פארשטייסט נישט אז ס'איז דא א סדר הנשמה, עס דארף זיין בדווקא אויף אזא סארט אופן. דינג זיך נישט מיט די רבונו של עולם'ס פלאן, מען רעדט יעצט וועגן אונז, ס'הייסט סתם מענטשן, מען רעדט נישט וועגן ווער ווייסט וואס נשמות נידחות בדווקא אויף אזא סארט אופן, נאר מען רעדט וועגן וועגן כפשוטו, סתם אז ס'פעלט מח ולב, ס'דא אין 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 ר' חיים וויטאל שרייבט אין שער הגלגולים פרק א', איך וועל זאגן פון דעם לשון וואס ר' חיים וויטאל זאגט, ער זאגט אז ס'דא א סדר, ער זאגט ס'דא א קומה פון אדם הראשון, די נשמות וואס קומען פונעם ראש, און אזוי גייטס ווייטער, פארוואס הייסט עס עקבתא דמשיחא? ווייל די נשמות ביים סוף קומען פון די עקביים, יעצט די עקב פון א מענטשן האט נישט דארטן חיות, ס'איז דא, ס'איז אזעלכע הויט, אזעלכע דאס, וואס האט נישט דארטן קיין חיות, איז ס'מוז זיין אויף אזא סארט אופן, אברי העקביים הם חומריים וחשוכים מאוד, לכן הנשמות הנמשכים מהם הם יותר חומריים, נשמות וואס קומען פון דארטן איז אזוי, ער זאגט דאס איז די פשט אז חוצפה יסגא. די דערהער דער עומק פון חוצפה יסגא וואס איז בעקבתא דמשיחא איז די דערהער פון דעם איז עס ס'איז נישט דא דעם געפיל דעם איידלקייט דעם דאס זענען זענען חומריים א מענטש וואס איז חומריים ער פארשטייט נישט ער וואלט געזאגט אזוי ווי ס'איז דא בין אדם לחבירו א מענטש קען טשעפען יענעם פשוט ווייל ער האט נישט די די רגישות צו די זאך האט נישט די איידלקייט איז איז ער רעדט מענטשן וואס האבן נישט קענען רעדן זייער פראסט איז ס'איז דאך התנהגות אזוי, ס'איז אזוי נידריג, אזוי ווייניג שכל, דאס איז דער שורש פון דעם חוצפה יסגא, מ'איז נישט מעריך און מ'נישט, מ'ווערט נישט איבערגענומען פון איידלקייט, אזוי לכן חוצפה יסגא, אבער אין בן דוד בא עד שיכלו כל הנשמות שבגוף, זאגט ער, ס'איז דא די עבודת השם פון די עקביים, דאס איז דער סדר הבריאה. ס'דא א, כ'האב געזען די דרושים וואס די נודע ביהודה האט געזאגט, א הספד, דרושי הצל"ח, איז ער זאגט דארטן א הספד, און ער רעדט דארטן וועגן מוריד זיין דמעות אויף א אדם כשר וואס איז אוועק פון די וועלט, ער זאגט א פלא'דיגע זאך, ער זאגט אז ס'דא וזרחה השמש ובאה השמש, די אייבערשטער מאכט אז ס'דא נייע נשמות וואס קומען צו יעדן דור וואס דארף וואס ווען ס'גייט אוועק א גרויסע נשמה זאל קומען א נייע נשמה, שת לן בכל דור ודור, זאגט דארטן די צל"ח אז די נשמות קומען אויף די וועלט אבער לאו דווקא זיי וועלן מצליח זיין און זיי וועלן טאקע קענען באשיינען. ס'איז וויכטיג דאס צו וויסן ווייל ס'איז מענטשן זענען זיך טועה אין דער זאך. עס קומט א נשמה, יעצט דארף מען האבן אסאך סייעתא דשמיא, ער זאגט ער זאגט יעצט דארפסטו, די נשמה איז געקומען אין א גוף, די נשמה יעצט אז דער אייבערשטער וועט העלפן און ער וועט הארעווען אויף זיך מיט אלעס, עס וועט זיין א גרויסע אור, עס וועט קענען באלייכטן פאר אידישע קינדער, ברענגען שפע פאר אידישע קינדער, פראווען אידישע קינדער, איך מיין א געוואלד ארבעט, אבער ס'איז די נשמה געקומען, יעצט דארף עס האבן סייעתא דשמיא. זאגט ער דארטן, ווען וועט יענע נשמה מצליח זיין? די טרערן וואס מען לאזט אויף דעם אדם צדיק, דאס באגיסט דעם נייעם נשמה, אזוי זאגט ער, און ס'איז, פשט איז, ס'ליגט אין די ווערטער פון די נודע ביהודה, אז די טרערן דארפן זיין כתית למאור, ולא כתית למנחות, ס'הייסט אזוי, דו, א איד וויינט, וויינט ער קיינמאל נישט מיט עצבות, ער וויינט קיינמאל נישט מיט שוין ס'האט זיך געענדיגט, נישט אזוי וויינט מען, אזא וויינען קען נישט מאכן וואקסן, יא, אזא וויינען דאס איז ס'איז געענדיגט, א איד איז ער וויינט תשעה באב אבער ער ווייסט אז מיט די דמעות ברענגט ער משיח, ער שטעלט זיך אויף שפעטער ער לייגט תפילין א פאר, ווייל אזוי גייט א איד, ער פארשטייט דער אייבערשטער האט נישט פארלאזט דעם דור, ס'איז דער אייבערשטער'ס אידישע קינדער, ס'איז דער אייבערשטער'ס, ס'איז דער אייבערשטער'ס וועלט, ער פארלאזט נישט ווייל אז דער אייבערשטער, ווייל יעדער צדיק איז געווארן 93, איז אויב אזוי דארפן אלע ליידן? וויאזוי וויאזוי ארבעט דער זאך? מען טראכט אריין, ס'האט דאך נישט קיין פשט, ס'האט נישט קיין שום פשט. די תירוץ איז, ס'איז טאקע, ס'איז טאקע, ס'איז דאך געענדיגט א, א, ס'איז זייער שווער די הרגשים מיט די אלע זאכן, אבער ס'איז א חשבון. און יעצט זאל די מענטשנ'ס דמעות זיין דמעות פון השתוקקות, דמעות פון השתוקקות קדושה, אז אז עס איז א בקשה פאר די רבונו של עולם אז ער וויל, ער דארף נישט האבן דער בארד, ער דארף האבן דער קשר מיט די רבונו של עולם וואס דער צדיק האט געברענגט. מענטשן זענען נישט צוגעוואוינט צו קענען טראכטן אזוי, פשט אדער איז מען קיינמאל נישט געווען מחובר צו דעם צדיק, אדער איז מען אזוי צובראכן מען קען זיך קיינמאל נישט אויפכאפן. ס'איז ממש אזוי, מיט דעם נישט געקענט ארויס נעמען נעמען פון פון עד כדי מענטשן זענען געווען אין דיכאון אפילו, חסידישע אידן, ס'האט נישט געקענט צוריק קומען צו זיך, ביי די אלע גדולי עולם די צדיקים איז בלב ונפש נישט געקענט צוריק קומען צו זיך, די גאנצע חיות איז געווען, אבער די אמת איז אז אז. מען איז מחובר צו די אור וואס דער אייבערשטער האט געשיקט, און דער השתוקקות צו קדושה ברענגט נייע קדושה, ס'איז נישט נאר דא וואס ס'ברענגט אויף די וועלט, ס'באגיסט עס, מען איז אריינגעגאנגען אין דעם ענין פשוט פון די פריערדיגע זאך צו פארשטיין אז ס'איז גארנישט דא קיין דורכפאל, דער אייבערשטער איז טוב ומטיב, די גאנצע זאך קלאפט, וויפיל א איד וועט דינען די רבונו של עולם, זאל ער וויסן משה רבינו האט געקוקט אויף דער דור, און דער משה רבינו האט געזאגט איך ווייס נישט און הייבט נישט אן כאפן וואס טוט זיך, די חשיבות צו א מעשה מצוה פון פון דער דור איז ס'קומט פון נאך א העכערע פלאץ, ס'קומט אויף אזא סארט אופן, מיר זענען די טיפערע דור, מלאכים האט מען געשיקט אויף די וועלט זענען זיי גארנישט געבליבן פון זיי, ווי ס'שטייט דארטן ביי די ביי די מבול, ס'גארנישט ס'גארנישט געבליבן פון זיי, אז אז מ'האט אונז געשיקט פשט איז אז. אזוי שטייט דארטן אז די משנה זאגט אז אף ב דאס כלה בחמותה די גאנצע זאך וואס שטייט דארטן איז ווי חוצפה יסגא וויבאלד דער אייבערשטער האט געדארפט מאכן מען זאל נישט האבן אזא רגישות אזא לב ווייל אנישט וואלט נישט געקענט אויסהאלטן האט דער אייבערשטער אונז געמאכט פונקט וויפיל ס'פאדערט זיך און יעצט איז אונזער ארבעט אריין צו הארעווען מיט די כלים וואס דער אייבערשטער האט אונז געגעבן און זיך מחזק זיין אין אמונה און בטחון מיט שמחה מיט תפילה מיט די אלע זאכן וויסנדיג אז דער שורה האט מען אונז אויסגעקליבן בתור מען זאל זיך נאר פארשטעלן די אז ס'איז דא א בנין, און דער בנין, ס'איז דאך מעשים בכל יום די זאכן, מען מאכט א נייע שול, מען מאכט נייע זאכן, און מען היינט, ס'איז דאך דא שפע, היינט מאכט מען די שענסטע, איז מען זאגט פאר א מענטשן, מען זאגט אים אזוי, איך האב געקענט נעמען איין קבלן, איך האב געקענט ער זאל מיר מאכן די ווענט און די אינעווייניג און די אינדרויסן און די ארון קודש מיט די פענסטער, אבער איך וויל נישט אזוי. איך האב אים גענומען ווייל ער איז די שטערקסטע אין דעם. פענסטערס וויל איך נעמען פון דער וואס איז די שטערקסטע אין דעם, און ארון קודש דאס לאז, דאס האב איך איינעם וואס איז מיוחד אויף דעם. די דורות איז געבויט אויף אזא סארט אופן. דער אייבערשטער האט אונז אויסגעקליבן, אונז אויסגעקליבן, און ער האט אונז געזאגט אזוי, און אייך האב איך אויסגעקליבן פאר דעם דור, ווייל איר נאר איר קענט אויף דעם דור, אזוי איז געווען. דער דור פון די לשון נקיה פון טעכנעלאגיע מיט די די אלע כיוצא בו'ס און ס'ווערט ערגער מיט טאג, איך האב אייך אויסגעקליבן, איר זענט מומחים אויף דעם דור, האט איר פארשטאנען? איר זענט מומחים אויף דעם צו זיין ערליכע אידן, זיך לוחם זיין, און האבן העלם און האבן הסתר, און זאגן איין שיינעם טאג זאגן, אה, ס'האט דאך נישט קיין פשט, זאל לעבן אזא נארישע, ס'האט דאך נישט קיין פשט, און זיך נעמען דער דער זאך, דאס שטייט דא, דאס שטייט אין רבי חיים וויטאל, וויפיל מען חזר'ט דאס העלפט דאס א מענטשן וויסן אז קיינער קען נישט מקיים, משה רבינו האט נישט געקענט מקיים זיין דיין שליחות האסט פארשטאנען? איז אויב אזוי טו א טובה פאר די גאנצע ציבור דא, און גיי צו צום עמוד, יא די עולם ווארט, טו א טובה, ס'איז במקום שאין איש, ס'איז אזא סארט מצב. בקודש חזיתי. כן בקודש חזיתיך לראות זבחך וכבודך לראות זבחך וכבודך איי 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 כן בקודש חזיתיך כן בקודש חזיתיך לראות זבחך וכבודך לראות זבחך וכבודך. נוי צמו לכו. Ay, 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 ma, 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 ma. Ma, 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 ma.